Karena uangnya menjanjikan. Jadi, apak-apak kalau ndak takuik mati, ya kan, kalau ndak dapek ikan di lauik, ah, jadi pengedar narkoba lah. Ya kan? Ndak takuik mati, ndak takuik dek Allah, ah, itulah karajo. Itu namonyo barang haram. Ado nan aneh pertanyaan urang, Pak. Kalau iyo itu ndak elok dikonsumsi, baa kok nyo ciptakan dek Allah? Ambo suruah apak batanyo ka Allah. Iya kan? Tapi kalau ka ambo apak tanyokan, semua yang diciptakan Allah ini ujian. Jangankan narkoba, Pak, Japang itu ado minumannyo namonyo sake. Itu minuman kareh. Dari apa? Dari bareh. Nan diagiah ragi tapai. Jadi bareh, jaguang bisa jadi.